Но амма бакъда хаттар отт, царна отт, вайна отт, массане а хьалхадоахаш дола хаттар из да. Вай Илисха-Юртара Хьажий хьийха долаш дола зикар, Ӏалаллахӏ, Ӏулаллахӏ яхаш, ла илахӏа иллаллахӏ яхаш, Ӏовллахӏ яхаш, уду удаш, кхувса удаш, го боахаш ма дий из. Деллахь, каша гонахьа деш тӀаваф хилац ер яхаш дола хаттар отт. Хилац. Хьал, тӀаваф КаӀбата мара де йиш яц. ТӀаваф яхар, аз укх хӀамах го баьхаш Дала маьл лургба сона яхаш боахаш бола го ба. КаӀбат доацача кхыча хӀамах аз го бахар хьарам да кхаь мазхӀабо. Ахьмад мазхӀабо карахӀат да йоах. Ну, де йиш ца хиларе, де дезаш доацарге маьл ца лург уммате сацабар. Деллахь, ер зикар каша гонахьа Ӏодой, миччахьа Ӏодой зикар да. Ер зикар де мегаш да го боахаш. ТӀаваф яхаш дола хаттар укхунна дагӀац, аз шоана дукха белгалдаьд. Тушки каша гонахьа Ӏа го боахаш зикар дича хьарам хӀама даь дац Ӏа, тӀаваф даь дац Ӏа. Но амма бакъда де дезаш дий ер цу метташка? Де дезаш дац ер цу метташка ши хӀама бахьан долаш. Цкъа латта Илисха-Юртара Хьажо вай устазо де аьнна дац. БӀаь зикар даьккха, маьл дӀа а кхайкха, дӀаваха везаш ва хьо. Цун белха хӀама тӀатехаш хул хьо. Цо аьннад яхаш даха бокъо яц хьа. Цун оагӀув хьо лорае вале, баха бокъо яц. ШоллагӀа бусалба дингахьа, деллахь, ер хьарам хӀама дац. Но амма бакъда ши хӀама да укхаза чура ца деш дикагӀа долаш. Цкъа латта сурт тӀавафа тара доландаь, нахага гӀийбаташ дайта Ӏа, из хӀама доландаь, васкеташ тӀехьа ма де йоах шарӀо. Устазо даь къамаьл дукха даха шоай ший тӀарикъата тӀарикъата ма хьокхийташ, гӀийбат ма дайташ, бехк ба шоана аьнна. Вот из оагӀув я вай нахага яхаш. АлхьамдулиллахӀ, из оагӀув теркал яь, вот цхьан шера, шин шера, кхаь шера вай ГӀаьзико дийцадар из. Вай тхьамадо Ӏалауддино, вай имамо Ӏалауддино нах хьавӀашагӀтеха, со а дӀавагӀаш вола Назира а, Ӏаьла а, Илисхан-Юрта а хатта, кхыча юрта а хатта аьнна дийца-дийца, деллахь, устазо бах аьнна дарий, шун боккхийча наха боахарий, е устазо бах аьнна дац. Деллахь, жайно яхар ер ма дий да, аьнна, ГӀаьзико мел волаш вола саг вӀашагӀкхийтта Ӏохайша Даьла къахетамца, хӀара саго шийна хетар хьааргда вай. Даьла пайхамара яхачогӀа, устазо аьнначогӀа, тӀарикъатах ховчогӀа, ГӀаьзико боккхийча наха леладаьчогӀа аьнна Ӏохайша, деллахь, устаза цӀерагӀа каша гонахьа зикар де аьнна хьадоагӀаш цхьа къамаьл дац. Из Ӏадалар вай. ГӀаьзикора боккхийча наха хьадийцачох хьахеза дац, устазо хьадийцачох хьахеза дац. ШоллагӀа устаза белха хӀама тӀакхоллар укхаза. Деллахь, шарӀан диллачул тӀехьагӀа васкет дича вай боккхийча наха боахаш бар, васкет ца дича боахаш бацар. Деллахь, ер зикар ма дий, ер тӀаваф мичад. А васкет дича данза даргдац хьона аьнна, васкетах шарӀан жопах кхийладаьр цар оагӀув, устаза амар аьлча, уж хьежа бацар хьа васкет де деза. Деллахь, васкет дича чакхдалац цох ер. Вай жоп дита, пайхамара тӀехьенах болаш Дала а, пайхамара устазо а, цу нахага дӀахетталаш яхаш дийшача наха, цар иштта йоах, е де бокъо яц шун аьнна, цу метташка дуӀа де. Официально ГӀаьзико саг дӀавеллачул тӀехьагӀа бӀаь зикар даьккха, маьл кхайкабаь, зикара го ца боаккхаш, васкет даь дале а, васкет даь деце хьадоагӀаргда. Но амма бакъда, со го баккха воал, со го баккха воал яхаш волаш вола саг, Ӏийна а Ӏийна, ший го боаккхалба цо. Цунга амар-нахьи де деза, цо хьарам хӀама даьд Ӏа яха деза. ЦаӀ, шиъ саг вале, Ӏо кашамашкара Ӏо арабаьлча, буса болаш бола нах акхар-акхарна сабар де, уж Ӏокхестача сабар де ӀочубоагӀаргба. Цар даьр тӀаваф долаш, хьарам хӀама долаш, из фасикъ нах яхаш дола оагӀув яц. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа дуӀа де, тхьамадои имамои ГӀаьзико ваӀад де, аз барт сацаб шоана. Из хӀама долхадеш, цу хӀаман къахьегаш вола саг, из ваӀад йохаяь саг, из барт бохабаь саг ва шоана. Цул нийсагӀа долаш дола жоп, цул нийсагӀа болаш бола барт цхьаккха сага бац шоана. ГӀалгӀай мехка из барт хьабой, царна хьокхам ба шоана. Нохчий мехка из барт хьабаьб шоана сох, из моттиг иштта хилара. Цу хӀаман АллахӀа вайна тавфикъ лолда. Хьажал, хьажал, денни бусси кӀийлен хайша, укх вай лелабеш бола бусалба наха гӀийбат деш багӀаш болча наха, царна гӀийбат де хӀамаш дӀа ма хьокха. Из васкет да са. Къуръан чу Дала йоах, бусалба нах, кераста нах АллахӀа яппараш еш хиннай цар. ЖӀаргашта яппараш е баьннаб бусалба нах тӀаккха. Оаш жӀаргашта яппараш ма е, йоах Дала. ХӀана? АллахӀа яппараш яйт оаш. Оаш яппараш яь яле а, оаш яппараш яь яьце, жӀаргаш-м царна Ӏибадат даь нахаца жожагӀате дар. Бакъда Ӏа ниӀ хӀама ял цхьан сагага АллахӀа яппараш яйт. Ӏа ниӀ хӀама ял бусалба дина хӀама тӀакхоллийт. Яхаш, уж оагӀонаш тӀехьара оагӀонаш я. Хьажал, из хаттар вай шахьарча, вай юртарча нахага яхаш из. ВӀаший гӀерта дезаш, вӀаший къувса дезаш, вӀаший Ӏетта дезаш хаттар мишта да вай из? Бусалба нах хоза Ӏохайша, шахьарча нах болча тайпара, хӀара ди шийна хетар хьааьнна, хӀара ди шийна лоӀам болаш дӀахьакъаьста оагӀув я из. Хьал, из оагӀув йовхае гӀерташ лелаш вола саг сий доацаш саг ва шоана. Фасикъ саг ва шоана. Бусалба наха барт хилар ца дезаш вола саг ва шоана. Бусалба наьха цхьоагӀо йолаш, барт болаш багӀаш бӀаргабайначул тӀехьагӀа, ва фу хӀама да ер яхаш цецвувлаш вола саг ва шоана. Из дика саг вий, во саг вий оалаш къоастаргда оаш.